Nyan até geumulai phon, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati." Nyang peureulée tanyoe ibadi. Nyoe pangkat nyang paleng göt. "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah." Nyan watée ureuëng ka lheueh geutanom. Ha, biasa jih na ureuëng baca. Ha, man ék na fungsi. Tajak peutalikin ureuëng nyang ka meuninggai, hai jak duek bak jeurat nyan, jak baca, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah," meufungsi. Nyan na kitab, adak inoe dayah dum kitab. Man saboh nyan na kitab nyan. Nyang hana patéh haba nyan, nyan keu awaknyan. Teuh awaknyan awak geupeugah lé Teungku Bulkaini malam marawa. Ha, jadi bék lé tapeugah lé geutanyoe kuto babah teuh. Ha, bék lé taseubut-seubut beu teuh. Ha. Jadi, Nabi ka lheueh neupeugah bak Maimunah, watée Maimunah neutanyong bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, apa gerangan yang paling menakutkan orang yang barusan meninggal?" Neujaweueb lé Nabi, "Hana nyang leubeh teukeujot, hana nyang leubeh brat bagi sidroe-droe jeunazah nyang ka meuninggai. Seuteulah gobnyan sampai keu alam barzakh, nyang paleng brat meumasalah ureuëng nyang ban tamong lam kubu adalah keudatangan Mungkar wan Nangkir." Nyan nyang paleng brat meunyoe. Sabab sang-sang beureutoh donya teugeujak Mungkar Nangkir. Keurutam keurutum. Leubeh bak tadeungoe kayée patah iwiet lé gajah. Ubeut su bom ngon su gobnyan tamong. Nyang ban geutamong nyang geupeungiek kubu. Ha, bék tapike lé geutanyoe lheueh trok tanyoe lam kubu watée ka lheueh meuninggai teuh. Kuburan nyan lagée tangieng, lagée geungieng lé ureuëng nyang kueh. Lagée takalée tanyoe darat kon. Kuburan nyan langsung beurubah. Ha. Man kiban cara ék beurubah teuma nyan kan tanoh, ha. Geukueh meunan tanoh, lé nyang kana liang lihat. Putra teuma na laén inan, kan nyan tok nyang na. Nyan meunyo nyan tatanyong berarti lé geutanyoe hantom pernah tameulumpoe. Teungeut na lumpoe deh. Kana itu teungeut tameulumpoe macam-macam tu. Mantap nyan ka trok tajak, taéh lam kama, teuka su nyan tamah that. Meunyo teukeudi brat-brat masalah, teuka su ureuëng nyang meureumpom. Ha, meunyo teukeudi cekak lé bunoe han glah-glah, ha. Ha. Nyan lempu deuh dangieng. Dumpeue lé takalon, deuh takalon nyoe, deuh takalon jih nyan, meunyo teukeudi deuh lam lumpoe watée, meurumpok ngon burông. Ya, teuti. Nang nyan buya teuh lam lumpoe. Ka hana burông nyan lam kama. Talumpoe lé geutanyoe deuh tangieng uleue beu raya tabeudôh taplueng. Keupeue tajak plueng? Hai nyang kang-kang geutanyoe plueng lam lumpoe. Kuburan kon lumpoe. Kuburan nyan biet-biet. Ha, makanya geupeugah lé Rasulullah, meunyoe ureuëng na geupeutalikin, ha, meunyoe ureuëng na talikin, nyan lé malaikat Mungkar Nangkir geudeungoe. Nyan maksud inoe kuburan tanyoe kah? Ha, nyan di sampéng kubu nyan na ureuëng duek-duek tu. Ha, hai syedara-syedara ureuëng gampông geubeudôh geujak. Nyang keujeuet geuyue peuramé, nyang tina ureuëng meuninggai nyan geuyue jak beujai. Beuleu ju ureuëng. Malaikat geuduek ngon ureuëng paleng jiôh deungon kuburan. Dubna jiôh geuduek malaikat 40 hah ngon ureuëng duek paleng likot. Kon ngon kubu 40 hah. 40 hasta deungon ureuëng paleng likot. Nyan. Óh watée ka seuleusai mandum geubeudôh ureuëng geujak woe. Saboh langkah geugrak langkah lé ureuëng geujak woe, malaikat saboh langkah geujak geubeutoe. 40 boh langkah gadôh ureuëng ngon kuburan. Berarti hana lé ureuëng nyang toe ngon kubu 40 hah. Nyan malaikat ka trok dalam. Nyan nyang teungoh tanyoe kueh-kueh kubu, ha. Teungoh tanyoe kueh kubu, teungoh tanyoe mé jeunazah, teungoh tanyoe peutreun-peutreun, nyan malaikat ka geungieng. Mungkar Nangkir ka geukalon. Meunyoe mantong na ureuëng inan, han geuteumanyong malaikat, pakon? Adab. Han geubi teumanyong. Han geubi teumanyong ikeue aneuëk. Han geubi teumanyong ikeue peurumoh, walaupun han tadeungoe. Lé malaikat nyan lagée peurintah na etika, han geuteumanyong. Ha. Maka jih dari sinan, sebahagian daripada ureuëng geutanyoe, gurée-gurée geutanyoe, geuyue tom kubu. Nyan lheueh meuninggai, dong kubu. Nyan berarti seulama mantong na ureuëng inan lam bak kubu, na ureuëng peuet-peuet Quran inan. Kon tajak peugah haba ngon kubu, kon tajak peugah haba ngon gaé, beuet Quran, kon jeuet barang-barang kapat. Meuseuti keudeh beuet inan bak kubu, syirik, beuet lam meuseujid syirik cit. Beuet Quran rumoh syirik cit. Thon ka pujoe kubu. Mampu jak beuet Quran inan bak kubu, hai gadôh jeuet. Biasa kuburan di lampung jeuet. Lauteun. Ngon gadôh jén bacut. Nyan awak peutham-tham ureuëng han bi beuet bak kubu jén. Ha, jih deungoe sabai jih. Ha. Gadôh sahabat. Ha, gadôh sahabat karib. Jadi meunyoe teukeudi na ureuëng nyang geubaca zikir inan, ureuëng geubaca zikir, ureuëng geudeungoe, ureuëng beuet, ha. Ék trok phala keumiet, trok. Nyang ureuëng taseubai-taseubai nan trok. Pula bak kayée, geusunatkan geuyue pula bak kayée. Lah? Kiban? Ah, that treuk beuh, teungoh beuet, teungoh beuet, that treuk beuh. Gét, gét. Gét. Lap. Nah, jadi, nyan keuh pula bak lawah, pula batée, nyan tageuyue. Putra na faedah. Makhluk ubena makhluk Allah mandum na taseubai. Peue keu batée bak kayée, ha, tanyoe ngieng sagai jih beunda maté, tapi nyang keubeue buet jih na taseubai pribadi-pribadi. Mandum makhluk nyang ka lheueh geucebta lé Allah, teumasok binatang paleng halôh, jih na nyang taseubai. Tacok lé geutanyoe bak kayée, tapula bak jeurat. Nyan bak kayée nyang taseubai nyan, nyan milék ureuëng po jeurat nyan. Nyang keujeuet geupeuhareuem koh kayée bak jeurat gob. Keucuali jeuet koh gantoe ngon kayée laén. Nyan meunyoe teukeudi tanyoe tajak koh, tajak lheuek bak lawah gob, nyang na bak jeurat gob, tajak beuet naleueng. Hai, tanyoe ka mangat meunan sabab. Jak uroe raya, meudoa tan sapeue tan, sangat-sangat warga teuho, bula-bula that rukok inan, beuet naleueng mudah hawa. Meulimpah digé geu ureuëng dalam. Bungéh geu. Hai meunoe bungéh geu. Ka hana tameudoa lé geutanyoe. Bék tabeuet naleueng lah. Ha, bék tajak koh bak kayée, takoh nyoe koh jih. Jeuet pula-pula laén. Ha, pula-pula laén, gantoe laén nyan hana masalah. Ha. Makanya, na ureuëng nyang peugah ata nyan hana, nyan sama dengan hana jiteupeue. Ha, jak tudoh syirik meunoe, tudoh meunoe, tudoh meudeh. Hana, pane na syirik lé barang-barang gaho. Berarti hana diakui putra nyang ka lheueh geucebta lé Allah. Nyang ata nyan mandum na faedah. Watée na ureuëng talkin, na peugah Nabi. Ha, malaikat han geutamong ilée. Ngon na ureuëng inan. Mana ti peutalkin nyan? Kiban cara dem? Hai ureuëng lam kubu deungoe. Ja, ma rabbuka, nyoe that teuk trok bak droe, dua droe jamé. Nyang nan gobnyan Mungkar Nangkir, bék yö-yö, la takau, la tahzan. Ha, dia tadeungoe di dalam. Jadi kheun, ni teukeudi wa idza sa'alaka, ha, man rabbuka. Ha. Apabila geutanyong bak gata, "Man rabbuka?" Ha, maka tajaweueb lé gata, "Allahu Rabbi." Tajaweueb lé gata deungon lisan lam paséh, jaweueblah, "Allahu Rabbi." "Ma nabiyyuka?" Tajaweueb lé gata, "Muhammadun Nabi." Sampai deungon habéh. Ka lheueh seuleusai mandum, nyan Mungkar Nangkir, Mungkar Nangkir. Nan geuh sidroe Mungkar, sidroe Nangkir. Pakon lagée nyan nan? Trok lam kubu, kon teumanyong ka lheueh tajaweueb seuleusai. Geupeuriksa ureuëng nyan ju. Geupeuriksa lé brimob na. Ha, ha. Ha. Nyang tukang beutôi na, tukang peusalah na, tukang poh na, tukang boh ubat na, dumpeue na. Geutanyong lé malaikat, "Man rabbuka?" Tajaweueb lé geutanyoe, "Allahu Rabbi." Geutawök malaikat sidroe treuk. Ka pike-pike lé, bèk ka jaweueb ju kupeuduek paleuet keu treuk. Ha. Geugeureutak teuk. Óh watée ka lheueh tapeubeutôi, ka geubeutôi jih, geupeusalah lé nyoe. Ujian tanyoe inan. Maka nyan ata nyan, lé geutanyoe untuk tajaweueb kon teuaphai nyoe. Bentrik teuh mulai malam nyoe meuteuaphai treuk. Jui babah teuaphai. Nyan teuh meuninggai habéh mandum jih. Begitu meuninggai menghilang ata nyan. Peue ilée tapeugah nyan. Bèk ilée tapeugah sakét tarék nyawöng, meusakét rubah honda pih sapeue deungon teuléh. Peue lom sakét tarék nyawöng. Nyan lheueh teumanyong nyan beudôh ureuëng ka gak woe meuteue. Hana lé ureuëng inan bak kubu. Nyan Mungkar Nakir geuteumanyong. Nyan na cerita dalam kitab Aqidatun Najin na, dalam kitab Darussamin na, dalam kitab Imam Sanusi na, tentang masalah hikmah daripada, peue nan ni, talqin. Di malaikat geutanyong, "Kiban nyoe?" Geutanyong bak ngon, "Putra kiban?" Katanyong lom. "Tah, hana payah," kata. "Peugah hana payah?" "Man tugaih, hai peue tatanyong malam?" Mai mungken tuwoe ya ju tanyong malam geupeureunoh. Nyan kheun malaikat. Nyan cerita nyang na lam kitab, kon lôn karang ilôn. Geukheun lé malaikat Mungkar, "Adakah kita tanyakan pada jenazah itu sebagaimana biasa?" Geujaweueb, "Hana peureulée." "Pakon hana peureulée?" "Hana payah tatanyong, sitinggai." Nyan kalau habéh tatanyong, kali jaweueb dah. Hana mungken tuwoe ya ju tanyoe, bai peugah lé ngon marabuka, nyan kalau habéh tapeugah, "Allahu Rabbi." Meuteuka di ban trok keunan, "Assalamualaikum," piôh ikôt nyan ho tajak tanyoe. Ha. Ha? Ayo. Nyan meunyo teuka di ureuëng nyang aman-aman, ureuëng bereh-bereh. Jadi, na nyang berpendapat nyang bahwa malaikat hana jadeh geuteumanyong. Man kadang geutanyong, kadang hana. Nyang kata dua boh, mat ka mandua kadang kah? Kadang geutanyong. Berarti meunyo geutanyong tajaweueb. Kadang hana, laba. Nyang jeuet keu masalah that nyang tatalqin nyan pakon? Tatalqin ju pakon ma? Kan hana habéh breueh bak talqin nyan, kan hana habéh péng. Oh, nyan pulan, oh, nyan pulan. Hai na hadih. Oh, nyan hadih laén, hadih nyoe, hadih jih. Idroe kubeulaén kalau kuwatir bak nyoe kuyue talqin. Laén-laén keudeh. Ha. Jadi bék tabantah. Ha, nyoe geutanyoe nyoe nyang ureuëng lawét-lawét nyoe, tanyoe ureuëng hana meuri, hana taturi lé nyang toh nyang nyoe. Ngon dayah treb-treb sigoe deuh teuh. Ha, tabeuet treb-treb sigoe. Óh lheueh nyan le hana tabeuet ngon tabeuet. Óh watée malam na beuet, pura-pura hana teupeue. Ha. Óh watée ka hana beuet, ha, meudaleh, ha, meudaleh droe ku sabe-sabe. Hana na beutôi biya meugeuseumbeuet dan lé. Óh watée ka kuseumbeuet lagée malam nyoe.